Hadi video yapalım. Bağırmak yok, tamam mı? Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Bana hangi kaz ırkı beslenir diye soran dostlar var. Bu arada kazlarımızın hepsine aşı uygulaması yaptım. Dostlar, dörze aşısı yapıyoruz. Kemiği bulduktan sonra, göğüs kemiğini bulduktan sonra sağına ya da soluna eti görüyorsunuz bu şekilde. Deriyi görüyorsunuz yani. Deriyi gördükten sonra açıyorsunuz. 45 derecelik bir açı ile 0,5 cc enjekte ediyoruz deri altına. Aşıda biliyorsunuz biraz zamanımız kısıtlıdır. Onun için bir tane gösterdim. Şimdi biz sürünün hepsini aşılayacağımız için hepsini kaydedemeyiz. Ben size dörzü hakkında da tekrar böyle güzel açıklayıcı bir bilgi veririm. Dostlar, tekrar gösteriyorum. Anaçlarda da çok dikkat edilmesi gereken deriyi görmek. Az yaklaştı. Şimdi deriyi gördükten sonra şurada, bakın görünüyor inşallah şu yerden, şöyle deriyi gördükten sonra 45 derecelik bir açıyla, yani burada maksat kazın tüyü yoğun olduğu için tüyün altına yapmamak, yani deriyle tüyün arasına. Bu da bizim beyaz erkeğimiz, bu da çalışmanın kazı. Güzel, büyük, güçlü bir erkek. Ne oldu? Bu da mesela aşılı ama tekrar aşılanması çok iyi oluyor. Tekrar aşılı olduğu için işinizi garantiye alıyorsunuz. İşinizi garantiye aldığınız için de öyle mesela hastalık dönemlerinde daha rahat ediyorsunuz. İnsanlar bir ayağını kaldırıp indirirken sizin daha böyle güzel bir şekilde geçirmenizi sağlıyor o dönemleri. Tabii ki dikkat etmek lazım. Sürülere hayvan katmamak lazım ekstra olarak. Ama aşı her zaman profesyonelliğin bir göstergesidir. Ne zaman bu işe gönül verirseniz en başta ilkin aşı. Aşı olacak, yani başka bir şey yok. Kanatlı yetiştiriciliğinde, besiciliğinde, üretiminde en önemli olan şeylerden biri, temel kurallardan biri aşıdır. Aşı çok önemlidir. Eğer üretim yapacaksanız, yetiştiricilik yapacaksanız kesinlikle es geçmemeniz gereken bir konudur. Şimdi gelelim kaz ırklarına. Hangi ırk beslenir, hangi ırka emek yapılır? Şöyle biraz kalkayım, yürüyelim isterseniz. Hadi yürüyün biraz. Hadi bakalım. Aferin size. Buradan devam edelim. Böyle yavruları da bir gözünüzle görün daha yakından. Aşı yaptığım için bana biraz artık sinirliler. Bana kızgınlar. Çünkü yakalıyorsunuz ya. Yakaladıktan sonra güven tamamen bitiyor. Kaz ırkları vücut büyüklüklerine göre 3'e ayrılır. Ağır olanlar, yani ağır dediğim etçil olanlar. Orta, hem etçi hem yumurtacı olanlar. Ve hafif yumurtacı cüsseli ırklar olarak kaz ırklarını 3'e ayırıyoruz. Mesela ağır cüsseli ırklarda Toulouse var, biliyorsunuz. Endem kazı var, Afrika kazı var. Orta cüsseli kaz ırklarında Pilgrim var, Sebastopol var. Hafif cüsseli kaz ırklarında Çin kazı var, Roman var, Kanada ve benzeri kazlar var. Kaz ırkları var. Böyle yürüyün, böyle bu taraftan yürüyün, böyle bir görünün bir. Artık sizinle de video yapalım. Ya işte aşının kazı yakalıyoruz ya. Kazı yakalayınca ne oluyor? Sizden ürküyorlar devamlı. Türkiye'de kaz popülasyonu şöyle. Kars kazı ve mast ağırlıklı. Büyük çiftliklerin çoğunluğu, genel büyüklüğü mast bakıyor. Hem yumurta açısından hem et verimi açısından. Aynı zamanda Toulouse ve boz kaz bakan yerlerde, çiftliklerde var. Hangi ırk bakılır diye soranlar var. Bunun üstünde çok soranlar var. Ben mesela her sorana mast diyorum. Arada yani insanlar sormak zorunda kalıyor. Mast beslemek iyi. Peki sen neden Kars kazı besliyorsun diye. Biz bunları alırken bunlar aşılıydı, biliyorsunuz. Eğer aşılı bir mast damızlık takımı bulursam, büyük bir damızlık takımı, onlara da bakarım. Ama şöyle bir şey var. Aşı herkes var diyor. Herkes hayvanımız aşılı diyor. Hayvanın kanatlının aşı sigortasıdır. Hastalık dönemlerinde, veba zamanlarında rahat etmeniz için. Tamam mı? Böyle kafanızın rahat olması için damızlığa sırtınızı dayayıp bunlara emek ediyorsunuz. Yani bunlardan bir beklentiniz oluyor. Aşı kanatlının sigortasıdır. Hayvanlarınız aşılı olmalı lazım. Bunlar üniversite tarafından aşılanmıştı. Sağ olsunlar, yardımcı oldular. Bakın yavrular gidiyor, oradalar.
Hatta geliyorlar, pardon. Yavruları da aşıladık. Bu videoda gördünüz zaten. Yavruları da aşıladığımız için şu anda biz rahatız. Yani buradaki kaz ırkının benim için şu anda önemi yok. Tek bir önemi var. Sadece aşılı olması. Ben masları neden sattım? Masları bana veren adam kazlarım aşılı dedi. Benim kazlar 6 aya yakın geliyorlardı. Adamın kazları ölmeye başladı. O da bir sürüsüne bir ekstra bir katım yapmış. Yani burada benim ders alacağım bir konu var. Demek ki onun hayvanları da aşılı değildi ki öldüler. Benim yerli kaz bakmamın tek sebebi var. O da sadece aşılı olmaları. Yani mast olursa, aşılı olsa mast'a bakarım. Toğluysa olsun tamam. Ama aşılı olması lazım. Şimdi işe ilk etapta nasıl başlanır? Nasıl hesap kitap yapılır? İlk etapta bence en önemli olan şey hayatta tecrübedir. Şimdi biraz tecrübeli olmanız lazım bu işe. Daha önceden hiç yapmadıysanız 10 tane kaz yeterli. 10 tane mas ne demek biliyor musunuz? Bunun 7'sinin dişi, 3'ünün erkek olması demek sizin bir sonraki dönemde çok güzel, böyle güzel bir kaliteli genç bir sürüye sahip olmanız demek. Şimdi tecrübelerle 10 tane kazın mesela yediği içtiği çok kolay hesaplanır. 10 tane kaz yazın ne kadar yedi, hiçbir şey yemedi bence. Çünkü neden? Yazın kazlar devamlı otlar, otlakta geçirirler. Bakın şu anda bile ot diyorlar. Kendi geçimlerini böyle yerden buldukları ufak tefek kalıntılarla idare ediyorlar. Her neyse, önemli olan bize yumurta verimi ve kışlık bakım. Kışlık bakımda zaten siz genelde batıda olanlar ya da doğuya yakın olanlar yazıyorlar. Bunlara da şöyle söyleyeyim. Yazlık, kışlık bakımlarınızı, masraflarınızı hepsini 10 kazla güzel bir şekilde hesaplarsınız. Bu kazlar aşılı olursa ve mast olursa 2 dönem yumurtladığını düşünürsek, tamam, 2 dönem güzel bir yumurta alırsanız, verim olursa dişilerden hani 60-70 hesaplamayın. Sadece 50 adet bir dönemde, o da. Yani tam böyle sıfır hesap yapıyoruz, tamam mı? Negatif hesap yapıyoruz. Pozitif değil böyle aşırı derecede. 7 tane kazın size 350 tane yavru vereceğini gösterir. Bu yavru yumurtaların çıkım oranları şöyledir kazlarda: %60 ve 65 civarındadır. Mesela tavuklarda %80-90 normal sayılır. Kazlarda %60 normaldir. %65 iyi bir rakamdır. Tamam mı? Sizin sadece 200 tane yavru aldığınızı düşünelim ve bir dönem sonra 200 adetlik genç bir sürünüz oluyor. Hem tecrübe kazanmış oluyorsunuz, hem 10 tane kazla işe başlamış oluyorsunuz. Riskiniz ne oluyor bu sefer? En alt seviyede oluyor. İşe başlarken kesinlikle böyle 10 binlik, 20 binlik sürüler mesela söyleyenler var, abartılı rakamlar. Biliyorum, hani onlar da biraz çabuk böyle zengin olmak mı istiyorlar, ne yapmak istiyorlar? Ama bu işler mesela tecrübeyle gider. İşin esası kendi kendine büyüyebilmek. Benim kaç tane kazım vardı sonbaharda? 15 tane. Şu anda benim rakamım kaç? 50 tane. Bunlardan gelecek yumurtalar benim dışarıdan tekrar alacağım maslarla beraber ne yapacağım? Ben tekrar sürü genişleteceğim, büyüteceğim, tekrar satım yapacağım. Yani benim burada sadece bunların yumurtasını çıkarıp ya buradan bana en fazla 90-100 arası yavru çıkacak. Ama ben mas almayacağım ya da dışarıdan kaz almayacağım demiyorum. Bakın, ben tekrar söylüyorum. Dışarıdan hayvan alacağım. Kaz civcivi kesinlikle alacağım. Çünkü benim bu yılki hedefim 300'ün 400'ün üzerine kazları çıkarmak. Geçen yıl çok güzel bir verim oldu. Yani 2024'te, 2025'te bunun 3 katı olacak. Yani kazı 3 katı adetine çıkaracağım. Bu da tecrübeme güvendiğimden, hayvanlarımın aşılı olmasına güvendiğimden. Yani zamanla siz bunlara baktığınızda da kendinize bir güveniniz oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bakabiliyorum, yetiştirebiliyorum. Ben bunları üretebiliyorum. Mesela benim ikinci bir şey var sanki ama ikinci kuluçka makinesini almamın sebebi de bu. Kendim yetiştirip kendim daha iyi bir şekilde üretiyor olmam. Yani kendime de güveniyor olmam. Bu bana 10 sene önce söylenseydi, ya 400 tane kaz yavrusu al da bu işe gir, mast 80 tane yumurtluyor, 200 tane yumurtluyor, örnek veriyorum, o bir kaz 500 tane yumurtluyor, buna cesaret edemezdim. Ama şimdi çalıştığım için, bu hayvanlarla gün geçirdiğim için, davranışlarını bildiğim için, bakın bağırmaya başlıyorlar. Biliyorum ki sağda solda bir şey görüyorlar ki bir ihtar veriyorlar. Hayvanın davranışını öğrenirsiniz, kaç tane yumurtladığını öğrenirsiniz, ne kadar zamana büyüdüğünü öğrenirsiniz, büyürken ne kadar yem tükettiğini öğrenirsiniz. İşin aslında yani sadece
1000 kazla başlamakla değil de tecrübenizi ve kendinizi geliştirerek bu sefer kendi özgüveninizi de artırıyorsunuz. Ben 2 yıl yaptım, dışarıdan aldım. Bu yıl kuluçka makinesi aldım. Kuluçka makinemi 2'ye çıkarttım. Kazlarım sonbaharda 15 taneydi. Kışın 50 tane oldular. Şimdi ilkbaharda bunların yumurtladığını farz edelim. Sonbaharda da Eylül aylarında da diğer yavruların yumurtladığını düşünelim. Genç yavrular hemen Eylül ayında yumurtaya başlayacaklar. Mesela bu süreçleri öğrenirsiniz, daha iyi olur. Hem de 10 tane mast kazıyla işe başlamak şöyle bir şey katar size, en kötü ihtimalle bir sonraki dönemde 300 tane, 250 tane, en kötü şartları söylüyorum, bakın, yavrunuz olur. Tabii yine kuluçka makinesi almanız lazım. Çıkımları hakkında, soğutmaları hakkında bilginiz olması lazım. Ben bunların hepsini video olarak yapacağım zaten. Ben size yani elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Ama ben hiç kimseye, kendim de dahil, mesela 1000 tane kazla bu işe başlamayı tavsiye etmem. Sıfır tecrübeniz varsa, hiçbir şekilde kaz bakmadıysanız, sadece tek bir dönem yumurtalarını değerlendirmek şartıyla 10 tane aşılı, güzel, kaliteli damızlık sürüsüyle işe başlamanız çok önemli olur. Her zaman söylüyorum, mast bu konuda çok iyidir. Mast bakarsanız gerçekten mast insanı zengin eder. Yani abartmıyorum, 2 dönem yumurtlayan bir kaz ilkbahar ve sonbahar aylarında İtalyan beyazı gibi, çünkü ebeveynlerinin içerisinde de o var. Mast kazının ebeveynlerinin içerisinde İtalyan beyazı var. Aynı zamanda et kalitesinin yerliyle bir farkının olmaması, et kalitesi de gerçekten yüksek ve yumurta veriminin çok iyi olması, üreticilikte, üretimde, yetiştiricilikte pozitifi olan hayvanlar seçilirse çok güzel olur. Burada bir mast sürüsü olsaydı, güzel kaliteli bir sürüm olsaydı ben mast bakardım, emin olun. Yani beni kaz işine başlatan hayvan mastır. Çok iyi bir şekilde yumurta verimi, yani üreticiliğe var ya, böyle can katıyor. Her zaman size kolaylık sağlayan hayvanlarla başlayın. Bu işte tecrübeniz yoksa da biraz düşük rakamlarla işe girmeniz, yani kayıp riski vardır, biliyor musunuz? Her şeyi göz önünde bulundurmak çok önemlidir. Alırsınız farklı bir yerden 2 tane kaz, hoşunuza gider. O 10 kazınızın içerisine katarsınız, hasta olur, ölürler mesela, içeriye hayvan katmamayı öğrenirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bunlar çok önemlidir. İşte bunlar zamanla tecrübeyle olur. Ve tecrübede size yemin ederim şöyle bir şey var, bir dönem çok iyi yeterli oluyor. Ne tükettiklerini, ne yediklerini, nasıl yaşadıklarını böyle gözlemleyerek de çok iyi anlıyorsunuz. Hani desen ki kışın ot kurumuş, bakın şurada otlayan kaz var. Ya kaz kışın kuru otu da yiyor. İnsanlar size inanmaz. Ama bu şekilde gözünüzle bazı şeyleri gördüğünüzde, takip ettiğinizde daha iyi olur. Bana kaz işine başlarken hocam çok güzel bir soru sormuştu. Benim hiçbir deneyimim yoktu ama bir dönem benim kazım yatmıştı. Biliyordum onu. Bana dedi ki, yumurta kuluçka makinesinden dışarıya çıktığında mı hemen soğutulur, yoksa yumurta serinledikten sonra mı soğutulur? İyi düşün, iyi cevap ver dedi. Benim orada baktığım işte kazlar gözümün önüne geldi. Kaz dışarıya çıkıyordu. Yiyip içip gelip hani suyun başına vücudunu ıslatıp öyle yatıyordu yumurtanın üzerine. Hocaya cevap verdim. Dedim ki hocam, yumurta kuluçka makinesinden çıktıktan sonra kendisi soğumaya bırakılır ve ardından yumurtalar ıslatılır, sonra kuluçka makinesine alınır. Doğru cevap dedi. Peki bunu nereden biliyorsun madem, dedi, bizden soru sorup öğreniyorsun. Dedim ki hocam, gerçekten yani o an yatan kazlarımın birini gözümün önüne getirdim ve hayvan yumurtadan dışarıya çıkıp gidip yedikten sonra suyun başında kendini böyle suyla serinletip ya da vücudunu ıslatıp yumurtalar için öyle gelip yumurtalara yatıyor. Yani gördüğünüzde, yazdığınızda beyninize her şeyi anlıyorsunuz ki, hani bunların davranışlarını biliyorsunuz, ne yaptıklarını biliyorsunuz. Yarın öbürsü gün, yarın bu işe başladığınızda, işe karar aldığınızda, güzel bir şekilde yapmak istediğinizde, her şeyde, bir davranışta, bir bakımda, her şeyden bir tecrübeniz oluyor. Mesela bir kuluçka makinesinde yumurta soğutmakta bile. Anlatabiliyor muyum? Yani en önemli olan şey ilk önce en az hayvanla, en az sayılı, ama bu 10 çok iyi bir rakam. 10 iyi, yani gerçekten tavsiye ederim.
Sadece 6 ay hizmet edeceksiniz. İnanır mısınız? Ondan sonra kazlar yumurtlamaya başladığında direkt çıkımlarını alırsınız. Bir önünüzdeki sezon hiç zaman kaybetmeden güzel bir sürünüz olur. Bunu ben size zamanla anlatacağım. Yani bakın, büyümek o kadar zor. Hani yumurtlayan bir hayvandan, 50-60 tane özellikle yumurtlayan bir hayvandan faydalanmak, o hayvan sayesinde büyümek, genişlemek gerçekten çok yani basittir. Herkesin böyle tahmin ettiği gibi zor değil yani. İnsanlar aslında yapmaya böyle eriniyor derler bizim burada. Hani böyle üşengeç oluyorlar. Biz öyle bir hale getirdiler ki bizler artık yani taşı kaldırıp, şurada yerdeki taşı kaldırıp o bir tarafa koymaya eriniyoruz. Yani bırakın kaz yetiştirmeye, kaz bakmaya, tavuk bakmaya. Ben platformlarda rastlıyorum. Biri yazıyor ki yumurta tavukçuluğu yapacağım. Altına diğeri yazıyor ki aman yapma diyor. Yani bu şekilde insanları her şeyden soğutuyorlar. İşin esası deneme, tecrübe. Aslında ufak bir el attığınızda, özellikle kaz, tavuk bunları üretmeye başladığınızda çok kolay olur bu iş. Çünkü 60 tane yumurtlayan bir kaza baktığınızda emin olun, ona alıp baktıktan 3 ay sonra 15 tane kazınız varsa o kaz 300'e 400'e çıkıyor ve bu gerçekten çok büyük bir rakam. En başta da söylediğim gibi aşı olursa, güzel temiz barınaklar olursa, hijyene önem verilirse hastalıklar barınaklardan çıkar. Barınakların temizliği de güzel olduğu müddetçe ben hiç kaybeden görmedim. Sürülere de sürü katmadığınız müddetçe, hastalıklı hayvanlar getirip sokmadığınız müddetçe hiçbir şey de olmaz. Ben o yüzden hep mast diyorum. Mast bakın, mast üretin, mast yetiştirin. Aşılı sürüler elde edin, aşılı damızlıklar bulmaya çalışın. Gerisi kolay, gerisi bende. Ben ilerleyen dönemlerde kuluçka, yumurta soğutma, bunların hepsini size göstereceğim ve elimden geldiği kadar bakın bu şekilde dürüst ve her şeyi olduğu gibi anlatmaya da yani sizlere söz veriyorum. Yani buna inanabilirsiniz ki yarın öbürsü gün burası, bu yıl hedefimdir. Bu bahçede bu yıl 400 tane yavru yetiştireceğim. Dışarıdan da yavru alacağım, mas da alacağım. Eğer tekrar o yetiştirdiğim maslara döneminde, sezonunda aşı bulabilirsem, mesela bunlara kışın buldum, öyle rast geldi, ama onlara sonbaharda rast gelir de onları da aşılarsam, bunları kesinlikle hani göz ardı etmiyorum. Ben bu kazlara ne olursa olsun 2-3 yıl hizmet edeceğim, bakacağım. Nasıl da dikkatli. Kesmiyorum sizi çocuklar, korkmayın. Önümüzdeki sezonunda aşı bulabilirsem masları da aşılayıp burada mas da yetiştireceğim. Yani iki farklı ırka aynı bahçede bakacağım. Onun için biraz da böyle cesaretli olmanız için tecrübenizin olması lazım. Elimizi taşın altına koymak istiyorsak biraz böyle ilkin, hani zengin olmaktan ziyade tecrübe sahibi olmayı düşünün. Biraz da böyle tecrübelerinizle başlayın. Tecrübesizseniz de bir 10 tane 15 tane kazla işe tecrübe yapmaya bakın. Yani tecrübe yapın, yumurtlatın, elinizden geliyorsa kaz yatırın, bırakın gurk yatsınlar. İşte bu şekilde böyle imekleye yarın öbür gün tecrübeleriniz daha iyi olduğunda daha iyi işler yaparsınız. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar olsun.